Ya presenta el OIC City Administrator Dr. Elmir Apolinario cuantos mga ebidensya durante el press conference na City Hall en antes aga que ta habla kay hindi overpriced de 20 millones de peso el Mobile Medical Clinic que ta propone cumpra el su oficina. A según con Apolinario, standard vehículo del compañía Laboy, el cosa presenta el mga konsehales quien ta habla kay alegadamente overpriced el vehículo. Pero un customized clase de vehículo según el cosa man order el su oficina. Por eso un poco caro este. 4x2 según el Mobile Medical Clinic que ta referi el mga konsehales quien ta cuestiona con este proyecto. Pero 4x4 según el Mobile Medical Clinic que ta propone compra el CDRRMO, por eso tiene este grande diferencia na presyo. Si ta acorda, tiene valor de más de 38 millones de peso el Mobile Medical Clinic que ta propone compra el CDRRMO na compañía de la Boy. Pero ta alega el konsehal Percival Ramos y otro pa mga konsehales del Team Colorado kay tiene lang valor de más de 16 millones de peso este clase de vehículo. Basa según este mismo na website de la compañía de la Boy. El term is always customized, not standard. What they're talking about is standard. So, talisi claro, ha? So, subita. Next. And it appears na sino ka diferensya gani. Na makina pa lang, di la takio, similar to kio, el di Aton International, bien, bien conocido ese, is so versatile that is found in, takio, el kuana, you can research this na website, ha? Farm tractors, bulldozers, fire trucks, and without question, the most popular school bus diesel engine. Ese el usa kita makina. And they've been in production since 1984. And then, the 2000 compliance sila nakuan. El di la jutay jutay, otro. Pero kita, 4x4. Sila, 4x2. A según con Apolinario, todo este mga dokumento ya sali mismo na BBLM Enterprises Incorporated y XJJ Industry Incorporated. Este según el mga autorizado supplier del compañía Laboy aquí na Pilipinas. Este también según el mga supplier na proyecto del gobierno local del antes administración, igual el mga compactor, dump truck y otro pa. Ya habla pa si Apolinario kay bien desgustado él después acusa con él el grupo de kanda Konsehal Ramos kay overpriced el mencionado equipo. Si ta acorda del pasado semana cuando él llama press conference el grupo de Ramos, donde presenta también sila mga documento que ta habla kay caro de 20 millones de peso el mencionado equipo. The public service is a public trust. Public service, you can take a kwan, you don't have to be on your skin about things. But when you're accused and you're not given that privilege or right to defend yourself because talya todo sa sigana, hindi tayo siguro amo. So, my options are open really. I've consulted some lawyers also. And most of the lawyers I've consulted that my course of action that I intend to do is actionable. Ya habla también si Apolinario kay bien quiere él que puede tener el gobierno local en este clase de equipo. Y ahí continúa según él recomenda para el comprada del Mobile Medical Clinic. Pero todo según este ta depende na decisión del alcalde María Isabel Climaco. Si hay continúa según Sanga el grupo del Team Colorado con este proyecto, hay saca según él la opinión del City Legal Officer si cos el propio siguiente acción de ila. Y habla también si Apolinario kay hindi él a favor con el cosa ta suhiri el otro concejal que en vez de compra el gobierno local con este clase de vehículo, más mejor si compra lang el gobierno local manada maga ambulansya. Mientras tanto, este el cosa man challenge el alcalde con el maga concejales, quien ta cuestiona con este proyecto durante el campaign rally del Team Amarillo na barrio de Tugbungan del viernes de noche. Para tabla sila, mag-audit daw sila todo din yung mga proyekto, particularmente con aquel mobile clinic. Go ahead and make my day. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.